Humanities, Social Science, Computer Science and Application, Electronic Science, Anparta, Prekjam, Lo ke Charlie Akrong along, Masters ke Charlie Dun Bom Lapen, ke Charlie ki untang atumapan isi, Birta kemi. Non ke Wangji Matijong a Cheklo, Puthot, UGC NET satlang ketok jerni kepangdak. National Testing Agency mate NTA pen kabonda pon University Grants Commission National Eligibility Test mate UGC NET Matijong Surihinira inkoragathom apharman satlang ke pado ponjiani kepangdak pon laki Matijong a cheklo niphai trok pen niphai inkorahini an henlo. Labang so long Surihinira inkora plia apharman UGC NET Session 1 asatlang ketok ponjiani sitame National Testing Agency mate NTA atumahin pen pangdak pon. Kepangdak pon ating ke UGC NET Session 1 asatlang kepatok ponji lake Computer Based Test mate CBT atau warpensi ningkan surihinira inkora pli wosika cheklo ni phai kepen inkora pliang bongsi patok pon ho. NTA pen kabonda pon UGC NET asatlang lake aningkan wang sitame ningkan isialong hongni anapharman paman pon pon. Iphong lake wosika cheklo hot lapen hinia bangke Matijong cheklo hot henlo. UGC NET asatlang henlo India risoi jang atuma phan colleges lapen university along assistant professor lapen junior research fellowship ang hoya pharman apuna chak choklim loma chok chema pu ang thekilang asatlang lo. National Desk Report Karbing Long Live.